Bay Hapşırık, Roger, Harris, Doğan Çocuk, Roger Dog. Mr. Man, Little Miss. Buraya soğuk diyar derler. Soğuk diyar ta Kuzey Kutbu'nun oralarda. Mevsim her zaman kıştır burada. Yerler buz tutmadıysa kar yağar, kar yağmıyorsa her yer buz tutar. İşte böylesine soğuktur soğuk diyar. Nerede kuzey yazıyor? Evet, bravo. Fil. Soğuk diyar öyle soğuktur ki herkes tir tir titrer orada. Bu yüzden herkesin burnu kırmızıdır. Soğuk diyarda. Kırmızı burunlular sadece insanlar da değildir üstelik. Kırmızı burunlu fareleri kovalayan kırmızı burunlu kediler ve onları kovalayan kırmızı burunlu köpekler her an karşına çıkabilir. Kırmızı burunlu filler bile görebilirsin hatta. Herkes Soğuk diyarda en sık duyulan ses şu. Hapşu! Böylesine soğuk bir ülke için normali de bu. Bana hiç şaşırtıcı gelmedi doğrusu. Bu hikaye soğuk diyarın başkenti Titrek kentte üstü karla kaplı küçük bir kulübede yaşayan Bay Başkent. Hapşırık hakkında. Evet, soğuk diyarın başkenti Titrek kent. elleri bile yok. Bay Hapşırık her sabah uyanır, hapşırır. Yataktan kalkar, hapşırır. Yüzünü yıkar, hapşırır. Giyinir, hapşırır. Kahvaltısını yapar, hapşırır. Sonra da bir yandan hapşırarak işine giderdi. İşine... Aa bak. Böyle sürekli hapşırmaktan hiç hoşlanmıyorum diye her gün kendi kendine söylenirdi. Günün birinde hapşırıklarına çare bulmak için soğuk diyardan ayrılmaya karar verdi. Seyahati sırasında ihtiyaç duyacağı eşyaları yani çoğunlukla bir dolu mendilini topladı, hapşırdı, evin kapısını kapattı, hapşırdı ve tekrar hapşırıp yola çıktı. Soğuk diyarda yürüdü ve hapşırdı, hapşırdı ve yürüdü. Soğuk diyar çok gerilerde Nerede? kalana dek günlerce hapşırdı ve yürüdü. Yürüdü ve Burada hapşırdı. mı hapşırdı yazıyor? Ay nerede hapşırdı o yazıyor? Her yerde yazıyor oğlum. Burada yazıyor, burada yazıyor, burada yazıyor. Hapşırdı mı? Bak, burada hapşırdı yazıyor. Burada da hapşırdı yazıyor. Burada da hapşırdı. Burada da. Soğuk diyardan uzaklaştıkça karların azaldığını fark etti. Daha da uzağa yürüdü ve sonunda etraftaki tüm karlar bitip gitti. Yürüdükçe fark ediyordu ki artık yürüyordu ve hapşırmıyordu. Sadece yürüyordu ve yürüyordu. Ömründe ilk kez hapşırmıyordu. Hem de hiç azıcık bile. Ağzından küçücük bir hapşırık sesi bile çıkmıyordu. Bak. Kırmızı burnu hala geçmemiş. Evet. Burnu hangi renk çok merak ediyoruz gerçekten. Neyi merak ediyorsun? Burnu hangi renk gerçekten. Bay Hapşırık, acaba neden hapşırmıyorum diye düşündü. Yüksek sesle düşünmüş olmalı ki birisi ona cevap verdi. Hapşırmazsın tabii, üşümedin de ondan. Bay Hapşırık bu beklenmedik cevap yüzünden aniden sıçrayıverdi. Dönüp baktığında arkasında yaşlı bir bilge sihirbaz olduğunu gördü. Üşütmek de ne demek diye sordu Bay Hapşırık. Çok üşüdüğün zaman üşütürsün diye bilgece cevap verdi yaşlı bilge sihirbaz. Aa, ama benim geldiğim soğuk diyarda herkes sürekli üşür dedi Bay Hapşırık. Saçma diye cevap verdi sihirbaz. Sürekli soğuk olamaz ki, güneş var dedi gökyüzünde gülümsemekte olan güneşi göstererek. Aa normalde burnu buraya. Evet. Ama soğuk diyarda hiç güneş yok ki dedi Bay Hapşırık. Hiç güneşiniz yok mu diye şaşırdı sihirbaz.
son derece acayip ilginçlikte bir durummuş gerçekten. Bunun için bir şeyler yapmamız gerek, öyle değil mi? Evet, dedi Bay Hapşırık, sihirbazın neden bahsettiğini pek de anlamadan. Bu soğuk diyar denen yer buradan ne kadar uzakta diye sordu sihirbaz. Kilometrelerce, kilometrelerce, kilometrelerce uzakta diye cevap verdi Bay Hapşırık. Hangi yönde diye sordu sihirbaz. Bay Hapşırık parmağıyla gösterdi. Çok uzun sürmez, dedi sihirbaz ve bir takım sihirli sözcükler mırıldanarak ellerini sallamaya başladı. Sihirbazın mırıldandığı sözcükleri burada söyleyemeyiz ne yazık ki. Çünkü söylersek bozulur sihirleri. Böyle şeyleri merak ediyorum. Seni yerim. O sihirli sözcükler her neyse artık hemen işe yaramıştı. Hapşırık bile diyemeyeceğin kadar kısa bir sürede sihirbaz ile Bay Hapşırık kendilerini Titrek Kent'te bulmuştu. Hani soğuk diyarın başkenti olan Titrek Kent'te, hatırladın mı? Her zamanki gibi yine kar yağıyordu. Soğuk ve karanlık bir yermiş, dedi sihirbaz. Hapşu diye cevap verdi yeniden hapşırmaya başlayan Bay Hapşırık. Soğuk diyarın kesinlikle biraz güneş ışığına ihtiyacı var, dedi sihirbaz. Ve bunun için özel bir sihir gerekiyor. Hızla adeta bir kardan adama dönüşmekte olan Bay Hapşırık, lütfen acele et diye söylendi. Sihirbaz onu duymazdan geldi. Şimdi bazı sihirli sözcükler söyleyeceğim ve hemen ardından 3 defa hapşırmanı isteyeceğim, dedi. Ne olmuş Bay Hapşırık? Yaşlı bilge sihirbaz asasını kaldırdı ve sihirleri bozulmasın diye burada söyleyemeyeceğimiz bazı sözcükler mırıldandı. Hapşu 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 diye hapşırdı Bay Hapşırık. Aniden büyük kara bulutların ardından güneş yüzünü göstermeye başladı. Ne kadar da sihirli bir andı. Zaten gerçekten de sihir yapılmıştı. Ve derken kar duruverdi. İşte, dedi sihirbaz, hapşırıkların artık durur. Ve ardından yine sihirli sözcükler mırıldanarak veda bile etmeden ortadan kayboldu. Bay Hapşırık olduğu yerde kaldı ve karın eriyişini izledi. O günden sonra Titrek Kent'te her gün güneş açtı. O günden beri soğuk diyar eskisinden çok farklı. Kırmızı burunlu fareleri kovalayan kırmızı burunlu kedileri ve onları kovalayan kırmızı burunlu köpekleri göremezsin artık orada. Ve hapşırık sesi de nadiren gelir kulağına. Bay Hapşırık bile artık hiç hapşırmıyor hatta. Bay Hapşırık'ın hayatında değişen tek şey artık hapşırmaması değil. Burnu da kırmızı değil. Evet, aynaya baktığında bir değişiklik daha görüyor. Bay Hapşırık'ta başka ne değişmiş, görebiliyor musun? Burnu kırmızı Evet, değil. sen zaten söylemiştin. Bu bir kere daha olmuştu. Acaba hangi sayfada olmuştu? Bulabilir misin? Sen zaten göstermiştin o sayfayı okuduğumuzda. Evet. Fark etmiştin bile. Bak. Evet. Bravo benim bebeğime. Bay saçma, bay neşeli. Nasıl okudun onları? Gerçekten de öyle. Ben harflerden okudum. Seni yerim.